Һорауга яуапты яҙһам да, тағы тауыш хатманан өҫтәп китәйем, ҡәрҙәштәр. Шундай бер мөһим һорау. Хәнәфи мәҙһәбе буйынса өйрәнеп, уҡып килеп, интернетта һорауҙарға яуаптар биреүсе ғалимдарҙы тыңлағас, үҙгәртеп уҡый башлаған инек. 3 рәкәғәттән һуң ғына әт-тәхиәтте уҡып. Буталдыҡ. Сөннәт буйынса нисек икән? Ни өсөн мин өҫтәп китергә булдым? Ана, ҡәрҙәштәр, йыш ҡына беҙ шулай табыҙ, ә сөннәт буйынса нисек икән тип һорайҙар. Белегеҙ, йыш ҡына сөннәт буйынса бер генә яуап түгел, ә бер нисә яуап була. Тағы берҙе ҡабатлап әйтәбеҙ. Мына ислам динендә 4 мәҙһәп бар бит инде. Улар бөтәһе лә сөнни мәҙһәптәр тип атала. Әбу Ханифа, Мәлик, Шәфиғи, Әхмәд ибн Хәмбәл ғалимдарының мәҙһәптәре. Бұлар барыһы ла сөнни. Уларҙың ҡайһы бер фәтүәләрен ҡараһағыҙ, мәҙһәптең эсендә бер нисә фәтүә бар. Шуға теге йә был ғәмәл бер төрлө генә үтәлмәй, ә мәсәлән 3, 4, 5, хатта 10 булып китә. Аңлайһығыҙмы? Шуға ундай яуаптарҙы күрһәгеҙ, аптырап ултырмағыҙ. Фәтүәләр ҙә төрлө була ала, хатта бер мәҙһәптең эсендә. Мана уитр намаҙын миҫал итеп алайыҡ. Уның ысынлап та төрҙәре күп, рәкәғәттәре лә тик 3 рәкәт кенә түгел бит инде. 1 рәкәт бар, 3 рәкәт, 5, 7, 9. Ҡыҫҡаһы, ҡәрҙәштәр, ул уитр тигән һүҙ, мәҫәлән, атала тәржемә ителә нечетный тип инде бит. Шуға мана әйтәм, 1, 3, 5 һәм башҡаһы рәкәғәттәр. Шуға һеҙ мана бер төрлө өйрәнгәнегеҙ икән, бер төрлө витрҙы өйрәнгәнегеҙ икән, һәм беләһегеҙ, был теге ышанысҡа лайыҡ булған ғалимдың дәресенән алынған, һәйбәт китапҡа таянылып бирелгән дәрестән алынған. Әгәр шулай өйрәнгәнегеҙ икән, шулай ҡалһын. Бутамағыҙ, буталмағыҙ һәм ҡурҡмағыҙ, мин сөннәт буйынса уҡыйым микән тип. Был сөннәт буйынса, әгәр дөрөҫ кешеләр һеҙгә өйрәткән икән, улар һеҙгә яуызлыҡ теләп, һеҙҙе аҙаштырабыҙ тип өйрәтмәгәндәр. Шуға күп мәсьәләләрҙә әҙерәк еңел ҡарағыҙ, ҡурҡмағыҙ ҙа, ҡурҡытмағыҙ ҙа. Мына шулай, ҡыҫҡаса.